Patturu turu, patturu turu otto borgo do ekka jinissan noi pile puro. Ecche olode 1 tarik, 11 mas, 25 Ingreji. 2569 bojor, Buddho bojor soler. Ecche je manuj hono kale Borhol thanar moddhe Kothin Cibor bibhinno dhormo onusthanot edukko manuj oyon kina? He? Ai no madi thago. Oyon ne no? No. Te juro juri Saga Bono Biharot on hina edukko manuj? Je no? Emon dukher bisoy, sotto dhormo achoron guribatte, bujibatte, bujine buji nijor obidde trishnare dhongso gurinei guri porom santir upolobdhi agadot santara baji baji agonde dokkiyan. Buddho bhasha, Bonobhante bhasha, dukko mukti nirbanor okke batte mui onek kosto gocchong, jare jare bone bone. Settun dhori nigilinei juro juri Bono Biharot jekke ugur gurinei bhikkure pagole dore, bhikkhu olo jolo odon, 94 Ingreji mui sidu jiyong, more pang no goro. Bonobhante sidu elo, Guru Dorsonot sidu jiyong mui. Jeinei je Bonobhante loi kichu hom 45 minit alap alochona goillong, Dol Humor Rangasitti onek mile elak, morot elak, ar Bisuddhananda habor pele jiye bhikkhu elak. Ei dok hoda hoinei oi. Te more onek prokare joga jeyon. Joga janar pore je juro juri tana Saga Biharo pubedi 76 Ingreji, 77 Ingreji, ek miliye ekku amur hari janede nagor rokto siyong guru. Sibe dagedi thoinei toi solbar. Solbade bade ekko manuj ecche bel duppe duppi. Nola bettun bile baring bara bara sirebo no dege ta guro bore hanot dhori nejiyegoi. Ei nejeinei milebo thade gojje, sando oinne ta pubo goi. No manjore daga dagi golle, sekke sombhoboto bonduk elak, sorkari bonduk. Ei gelakke hujade ret, ar goda belle jeinei je oi pogire jora di jade bangedi motte motte pa ucche gajela, dinot o nai manje jot osuk on, berele ulon. Ei je pa ucche gajjot Bonobhantere niber seyon, no bhante gaj hine tare no nejan. Ei more jot tolakkoi. Ei je gurobore peyon ne nahi, hobo guri bajer gurobore mari fello. Heye goi jokko goi. Ei je gajjot pojjonto Bisuddhananda Dol Humor dagi more sombhoboto joga jeyon, sot thoyon doi. Thoinei toi mui se ek hapta roi dong se gajjo tole. Tabe jot gurobo mocche sot no thangoi, se uguredi bor pa ucche gajjot, jot nahi manje dol lagayo, sot royongoi. Tahole sittun dhorinei juro suri hoille. Ar Borasurit ikko mile mojje. Borasurit mile morinei mori 107 bojor nahi oye milebo. Di mane hijek kare redo. No polla dan di duon. Dan di dinei di milebo je hijek kare. More se hodani hola, mui te thik jagat dan no pore. Te dan di dile milebo uddar oi jiyegoi. Siyeni deinei juro juri Saglabasi. Jogasiddhi Bhantere hi mone gocchon, tara hoi paron. Jogasiddhi Bhantere pang goronne, "Bhante, iyot thak, iyot tui dorkar." Otto dorsire mada harap oye, thik thak guri dilung. Ar Biru Bhante sijjo huyaluk, mubinga olo, tare sottun thik guribar seyo. Se jokkobo loi bhante hotte, "Mui agong, ikke hono jone no laccho. Te mui ar hissu guri no dong." Ei seni deinei de, juro juri hoille more honne thak, monge no de mui, Bonobhante loi hi hoye tumi sunyo. Tobu juro juri hoille honne 3 mas ole thak. Ret din gaj pari dilekke more. Je ekko pani puo age, buyottun, ret din gaj pari, ghor tuli dile. Ghor tuli dede pijiye Bisuddhananda de bekkun tara lami ecchon. Se age dinei tara dondo elo. Te mui ar hoi no parong, goranot tin jer din oinei de ecchon. Se hoite juro juri hoile mollo dega no ona. Attun pada biyon hijeni moi du noi bacche. Te senotte olode tomare hoi dong mui. Hille akkon hoda hoi dong. Punyo goro giyen doi. Neng mugo giyen doi, lega pora sigo giyen doi, Criticize goro giyen doi, bebsa goro giyen doi, sagori goro giyen doi. Sob somoi judi tumi gyanan judi thai di oi, hono jagat tumi no thogibe, hono jagat tumi porajoy no oba. Manje hoba, iyeni olode jogodo niyom. Te more, ei je ekko maje more olode 176 ron hiyongottun, 7 ingreji. Ekko maje 176 hiyongottun, 76 ron hiyongottun prochar guri duon. Juo Siddhi Bhanteren salam no goccho, thaidu no jeyo, ama elakat tare no anyo. Tar ekka sei sale. Sanyori jekke prochar guri duon, onek manuj Juo Siddhi Bhante idu manuj tai, sebar tai, sot dhormo upodes sunibar icche, kintu sabor pole, sabor karone jei no paron. Ta jei no paron. Thik te Juo Siddhi Bhante Abono Bihare hille hongotte ai. 7 ingreji diyonge, jekke amare mari peladon Bono Biharot, se oide ejon ujan diye, ta oide prarthona gurinei. Tahole ei suot olode se hoite mui ejo Bono Biharot no jang, poran bajibatte noi. Santi sringkhola rokkatte, aro mui gele judi mari pelan, Bono Bihare godi no thai. Ei senotte mui no jange, bujile do hodagan. Te se karone raja sakki age, boro boro bhikkhu songho sakki agon, jidukko dangor bhikkhu holadon, tara sakki agon bekkun. 24 tarik January, Kanchanpur elong mui. Bono Bhante osuk sunnong, 25 tarik gari dudi dine dine dejot lungong. 26 tarik Bhante idu gelung, jei dargun hele manjor ayu pai. Mui nije bacchung. Kormophol bhugotte more jekke mare fele batte, se iye Deboputro mare. Se dargun hine mui bacchung. Bohu brain tumor, mui hange dargun je haiyoi. Ami boidyo no gori, kobirajo no gori, daktoriyo no gori, hintu poramorso di. Tahole 8 ingreji mui morono podotto udine udi. Mui hange daru ikko bodol loi serang ulanda jelo. Dillittun lami anniye Bharotiyo manuj bodaro hure jeyo. Mora seng seng gore, sibe habine gom oye. Se hoito hugi MLA uniye, hugi montri uniye Juo Siddhi Bhantere togeda. 11 ingreji India je ije 5 foot-toi, 12 ingreji te dhori diyon hugi une more. Aizawl-ot. Te jekke dhori pela, hugi montri bo hotte jona, Deputy Speaker, Mamit District. Hotte, "Bhante, tui Bharodot tumi nei, niji mora bobo mui anyong hoide pelene, siye mora." Hene je dagolo. Bandor pagol ikko aidi, ami logabot di peyoi. Sibe thoi dugele hene gom olo. Mui do hissu no dong, mui do tare ashirbad dong. Apire laji jikko hene gom olo. Siyen do mui gom no gorong. Mui bebohar guri hoite, mui daru nejang loge loge siyen gullon ne gom oyede. Hoite se dokkani noi. Mui hoide dano hujong, Bharodot ene tui je eto upohar golle manjore, mora manjore je jeda oyon, to ashirbade. Mui tore 10 lokko tenga puroskar didung, lobe ne no lobe? Olode. Te mui hotte mui Bharodot tenga hamebatte no ejong, man somman adai guribatte no ejong. Mui Bharodot sot dhormo sunibatte manje, hiju manje prarthona gocchon, sot dhormo sikke dibatte mui ecchong. Judi manjor mongol oide oi, tui judi docche oi, sot dhormo sason rokkatte lom olung. Oi mi Kamalanagar MLA elo Nirupome. E te guni loye 10 lakh tenga. E sikke se, senne hoite hoite, mui jekke mui reni sangor, tomare songkipto bhabe hoi dongor. Te ekkene olode Jurosuri hoite bibhinno jagat, te tumi je manuj eccho, monore tumi santo goro. Ekkan hoda olo, ami dijone bujo parat jei no pari. Sini torka torki gorana, beuba baccha, suguro baccha hoi nedot dena, iyeni olode moha mongol. Ami dijone hamaramari gori no pari te sara bichot hitte ijjottan pelana. Ei moddhe nedot diye manuchun hub gyan hara oyon, tara tenga pele oide. Ei se karone goda somogro jador moddhe, dejor moddhe nikristo jat, Changma Buddho jat nikristo ijebe, gyani pondit jara, protirup dejot jara bosobas gotton, ei Changma jattore grinar Changma oyonne giri na. Karon tara tara te no janodon. Tormore tana tani gotton. Tana tani gonne sara bitto moddhe prochar gotton. Sikke mulok hoda hodok na. Ar torka torki iye guribe. Maramari ayojon iye guribe. Iyen Buddho dhormo nei. Ei sette olode tumi ei se darugunno elung. Ei ne more ar no don microphone dere magi lolung. Doctor-ore honge bhante rajibar rokka chikitsa gore. Ei doctor babu idu ayongor. Gautam Deban, Moni Sobon, ar Debasik, hoite Nandopal Mostobir bekkun elak. Doctor-ore hongotte, "Bhante, to mote aro hokkon age, bhante aro adha ghonta agede hor bhante." Ama doctor-o mote, te ote goribo. Oi ni bile oi. Te iye darugun anyong hongor mui, mui hange darugun. Bibhinno rastro 6 lakh, 7 lakh tenga bejon. Mui hange iye nongor, manje 5000 tenga dora non noide biyodot pole. Tahole iyen habo, habe ni habe? 70 bojor bhante jeda thebo. Oi dilungi. 70 bojor bhante jeda thebo, habo. Ar koi habebar pokkobadi noi. Pokkobadi jekke noi. Doctor-ore hote, "Ei doctor, to namani nam do hoi no parongor. Medical-ot porikke gorle jar lab-ot. Ikke porikke gorle jar iye hi jinis?" Hoti ar, hoide bhante tor proti hoide mor hajar lokko hoide sroddha bicches age, hissu no obo. Nei, hi oi habi no paillo. Juro juri bhikkhu, Dharmabodhi bhikkhu bekkune sino, juro juri, bujli. Dharmabodhi bhikkhu ek hiti bocche, te olode darugun habana pokko. Dharmabodhi bhikkhu. Jekke no habadon tattun mada harap oi jeyegoi. Indi ano darugun. Te pagot guri bodol loi gulinei te ek dokke ye. Dharmabodhi. Orthat darugun hele no more proman gocche de. Te obo habi no paillo. Habi no parile hono page. Moni Sobone pujot gori, pundire na cigarette tani tani har, mote Moni Sobon hudu, Debasik hudu. One raja hudu gelo hijeni, karon jiyegoi. Moni Sobonore peyongoi, bak guri ekta boddong iyot, more reni je cigarette peye, mote hi bujjoi. Bhantere aro, debo manobe hanodon tare rage batte. Darugun haba goi ja. Moni Sobone hoide, "Bhante tui haba goi, tui no degoi ne hoto bab dagi. More paro bole hi goribe, no degoi ne hoto bab dagi." Te Moni Sobone hoide, "Bhante mui to mujungedi o, mo pijedi tui ar." Dibe dibe ne mo pijedi olo, udilunge bhante idu. Enni gori age bhante. Hije itte darugun habade, Punno Jyoti bhikkhu siye do juro juri hoye. Punno Jyoti bhikkhu sot elo, bhantere oxygen lage doi duor. Ei jot jeinei je holunggoi, salam tulum nei. Emon obosta, bhantere hon loi de mone mone, "O bhante, debo manobe hanodon, debo manobor bu daun bacche, tui dego te goror." Debo manobe hor oinei, debo manobe tore bajebatte hub agroho prarthona gotton, "Bhante, tore bajebatte mui ek tok joga jebatte ejjong, daru ani dong." Bhante agor. Mone mone oyong bhante, mon anni duli bocche, gocche, muan, bhante mon do tuli bocche bekkune dekke. Anni gocche, hijek guri bodol loda guri na habi dongotte, ek pude darugun motte baje di no parong. Bekkan toledi pocche. Pocche, Punno Jyoti boi elode pujot guri ucche. E Punno Jyotir suot bojoman mongol oye. Punno Jyoti ar lamba lambi hoda no holo, bhante siranye noi ho. Aro hoda bhantere anni pogoriyanot dhori mon ujo guri di, Punno Jyoti, e jotte habe do. Dukker bisoy, 3 pudo andaj sombhoboto darugun habe di pacchong bhantere. 3 pudo andaj habe di, gocche bhante, ei mak pologi, bhante to ei je makkan pagot guri dorongotte, Punno Jyoti te hoi no pare taro hije icche. Makkan je mui ham guri, porikke guri mui jen hiru. Ne lebot dinedi. Poriyojone mui Singapore padedi, senne plan elo. Punno Jyoti dokkani hoi no tangore te haje di pacche. Sebok ijebe buangot gurinei ekkan anya toile loi, makkan puji nejeyegoi. Ei puji nejeye, bhante sokkun meli reni jeye. Sokkun meli reni jeye. Ei te Ajjobodire dilo, bhikkhu Ajjobodire, longudu hoille. Ajjobodi hongor iye obosta harap, tui nije degoj, muiyo thei no parongor jai pangor loi. Darugun adha ghonta pore habeyo aro, bhantere, hono hono habeyo. 1 ghonta pore. Lamongoi lamine nabi sange no obo, aro uttong. Aro ek hittedi uttong, je loge Moni Sobon age. Ami maramari guri utte noi. Suk santi nirapod, bekkunor mongol obatte. Ekke elo, sangide darugun noi. Alaje darbo nagede, ton o hudi ji ho neya. Sot ar habe no paillung. To, ei je gori soy bol, te mui lami elunggoi, sot thebar poribai nei ar mo. Ami giri gorongotte, Udayanagorot tekke ghor tulette Udayan, Udayan. Somilo sindi de, ei sotte baranda, sot detto honorom hadelu. Record gori sune yuon. Te 10tar pore nahi bhante hotte bili, jogo siddhi hoi. Odora hotte bhante te no eje. Se record gocchon, je more suneyon doi. Te aro hotte bili muni sobon hoi, bhante teyo no eje. Ei bhante sibe sajjok nei ar hoda. E hoda batta nei. Ei te square hotel ni bhantere tu hom noi, January 30 tarik song bhante jodaitto somoy peye. Se darugun jodi hai pari do, bhagyo porikke joga. Ei Deboputro mare akromon gocche, ei tumi pholona bhante dusi, pholona bhante songhobhed gocche, pholona bhante parajoy oye, pholona bhante jodo jala. Ei somosto hodagani no hoye, bujile hodagan. Karon se bhante bo tumi hitte bhante no? Tumi morottun hitte bhante no? Tumi nichchoi dukko no bujo. Nichchoi dukko tomattun mone hor, hitte tumi bhante no? Ei somosto ini jodi bhante name oleyo, tara handogen utpotti oye. Bonobhante sasonot gele ami mukto obong. Edara jemon purobijje oyon. Tara Bonobhante sasonot gele ami mukto no obong sombhoboto. Ami adame adame purobijje oinei thele ami mukto obong, tara siyen dharona gocchon. Oinei no hodagan. Aro bekkun mile ekkan ba doganottun bajar guriyo siyen noi to. Je je dogananottun subide oi te siyottun bajar goro. Hinse hinse. Tara iyotte sonnasi iyone hodo anondo utsob. Egun jodi adame bibhinno jagat jodi bhikkhu no thedak, ei punyo onusthan tumi itte guri no paride. Oinei no hodagan. Dukko mukti, manob dullo manob jibon sarthok guribatte, manob kul debokul, rajokul, ar bormolok ba dukko mukti nirban. Hetu guribar ekmatro urbor bui jobin olode bhikkhu songho. Ei je bhikkhu songho igun agon. Ei je te pholona dogona gojje no hoba seni. Seni kormo phol. Te mor jedokkani nahi bhuktobhogi oyong. Oi, hono hiyongot sat ingreji hoite jana bondo. Te dayuga prarthona hoite no jej bhante dol nei obo. Siyen gore te Deboputro mare. Bujile hodagan. Ei tarattun no mone hor. Ei Deboputro mare jaguluk gorer. Te se karone mottun 176 hiyongottun jekke sidi dilak. Gubone ei moi duno jana Arunachal pojjonto lunge donne hodagan. Te more ei desottun 12 jone pijor gocchon bhante, totto sobai ragudene na udi. Etokkan je tore goro ragudene na udi. 12 jonore uttor no dong. 12 jone proshno pijor gocchon mottun 17 jone uttor no dong. Uttor no di te aro ei desot einei aro ekjone pijor gocche. Te mui hoidung, "Tui murkho." Ei hodagan hoi dibar mor poribeje no hadibo. Dukke mile morot sot dhormo asroy jiyun loyon, tara je dhormo ajai agon, bhante dagi ajai agon, tarare pujili, tarare salam goilli, tara jiyan lage siyen jodi ami puron gori dili, ami mukto obong. Proti jadot udibiyak, dhon sompotti borbat obo, nana jala doittettun ami rokka pebong, ei asa age. Kaje asa age, sigunore mure mure bire deba sela. Te mui holunge, gyan nei. Gyan thele rag no udi. Hingsiya, jemon, ei dejchan dhongsor pode hitte olo? Ami ore hi oyong go sunyo do tumi. Hitte? Ei hi karone ei jala docche or? Jei dejot ottolu protisud nibiyak, sei dejot santi nei. Ikke bottomane otto pore hitte so? Oi ne noi? Ottolu. Siyen jekke buk guri no pariba, bijire barabo, protisud ni more hi aini goillo, ei protisud. Ottolu protisud. Ei ottoloi, ei diyen jinichoi, dejor moddhe orajogota sristi oye. Te senotte olode emon je jala jontrona age, Deboputro ma, te mui uttor dilunge. Hoi degongotte hi, ei je ohingsa porom dhormo, Buddho dhormo. Ikke bottomane nang dile do bejar pabi oi. Changmagunor mitte dristi, bhante oleyo mitte dristi, lungi long pant pini theleyo mitte dristi. Mitte dristi manjore hole hoda ok, sire je lage hok. Ajol sottoganiyo hoi no pacche. Te senotte uju guri hodo gole, ei je golo uju, jol jagulo, ei somosto ini huttun oye? bekkani dega jai. Te mui bujei dilung, jara ei somosto ini guri than, tara olode bhul. Deboputro mare tarare boli luk degeye, tenga joma golle koti koti, tui santi pebe. Holona ugure judi dussilore judi susil oi paroj, susilore judi dussil oi paroj, gyani mohaponditore judi parajiyo oi paroj, tui joyjukto obe, mare tarare huporamorso di. Ei se toke gotton. Ajol dusiyo na mar. Jemon sound box no do gore, mui hongor ine bajjo do guribatte. Ei uno sound box mic dokken gurinei mare bebohar gorette. Sudu bhante dagire noi, tomariyo bebohar gore. Mod kha, mod khele santi pebe, mod khabar tomare. Onnanno hoda ga, prani hotte gor, sur gor, bebijer gor, ei somottun honna gorette mare. Ei mar mukto obatte dan sil bhabona punyo hormo gorede. Bujile hodagan? Ei dan sil bhabona punyo hormo golle andaj guri golle odo noi. Hono na more, unutte nage tenga tuli, hoda duccho tenga dile punyo odo noi. So danor ortho bujo poribo, silor ortho bujo poribo, bhabonar ortho bujo poribo. Bujile te danor sarthokota obo. Jemon tumi ei elakat hene bacchon manuccho, eh? Sakkon gaj, sakkon gaccho manuj thagoye noi. Honna tarare huporamorso di, lage lak am. Ek tutte tenga dalile amun pogora beja no jadon. Lage lak lichu, paga dolle hoji janne iju, beji no pare sobai iju. Sebere siniyo nuar. Tomare judi atto 10 bojor age judi tomare poramorso di diya, je uno dhormo guru, je uno krishi sadhor obiggo manchi, tumi jolpai sara lago. Tumi thedoi sara lago. Tumi belgulo sara lago. Poramorso edokkulo tumi birat dhoni ola. Ekko belgulo age 12,000, 13,000, 14,000, 15,000, 20,000 tenga bek pholler bojore. Hajolongedi koti koti tenga somodon. Belgulo tenga. Ekko jolpai gaj 3,000 hoite 10-11 hoite jolpai gaj. Ekko more hoyon loi di. 45,000, 50,000 hulo okkat kinon do. Orthonoitik judi sossol ole, asai ole mile morodor mon manosik gom thai. Mon manosik gom thele sekke Ponchosillo palade, utsaho pele Ponchosillo palade sohoj oi. Je maj mare, te maj no marle sole. Aro maj marle goda ritto hosto gurinei. Nagorok to mukko loi ek picchon no din oi no mati lage goi dibo. Hosto no, atari mukko no rujette. Mukko ruji dinei te mukko loi ar gori age goi di. Pa, pa gal jaban dabana sabare sabare, pugi amatonne. Baji ben neki. Ei to hosto gurinei. Goda bodor hosto guri maj marinei. 40,000 tenga yo no pelo. Dojjo judi jolpai gaj lage to. Indi niti oyo se. Hingse ano pare. Oborat tano. Dojjo jolpai gaj lage to. 20,000, 20,000 bej 2 lakh tenga pedo. Mokko loyo meye diye gan bari edo. Nenge muge par guri dele meye diye home si, tumi nije hobor po, tumi loyo. Jodaitto home desi. Sonde utpotti oi. Ei se hotte olode doye meye bari do. Ei se poramorso ani tumi no hoine, ei tumi jaglo pora puri oyo de. Te se karone olode more hodonne ragude, te mui tomare songkipto bhabe hoi duong. Ecche je mile morot boccho, tomattun proti milettun morodottun, ikke gore gore IA pass, BA pass, matric pass-or obab nei. Te obab jekke nei, ecche dhormo boiyun poro. Bana bhante dagi hobak se ajai no thakko. Bhante dagire dan dibong se ajai no thakko. Sudu dan dile punyo noi. Dan dinedi preto hule jan, pittok hule jan, dhoni manjo engela hure jandoi, dhoni manjor inguli hure jandoi, dhoni manjor gora ejandoi, dhoni manjor et ejandoi, dhoni manjo gorot gada ejandoi, dhoni manjo gorot bile ejandoi, te danor phole. Bujile hodagan? Thik andaj guri dan no do. Jara nahi mod heba, juara hoba, hor pagolle hoba, sujug pele lakh lakh tenga dan dibe. Bhikkhu sromonore sotte nachchele bhat habeba. Ei je danor phole dhoni manjo idu jonmo lonne bileti hugur. Ekko bileti huguror pijone tumi goda Bagasola mugdo sidu godi horoj no goro. Hade udu guri hodo gele. Ekko bileti hugur pijor gocchonge. 10 koti 12 koti tenga pijor horoj goron bojore. Palande. Ei se ekko bileti huguror, ei sigun olode mod heba, dan dibe, ohongkar goribe, dangor holeba. Mokkoi dole theng janibe, buro buri omanyo goribe. Ei je une danor phole dhoni manjor biledi hurot ejon noi. Bujile do hodagan? Ei je andaj gurinei dan no do. Lub tek gurinei guri tumi dan do. Lub tek gurinei samanyo jinis dan diballe tomare moha phol dibo. Dangor, upojukto phol dibo tomare. Hingse tek gurinei tumi sil lo, tumi sil palo. Proti jagai jagai tumi Ponchosil palo. Tomar hingseyan hoi home din din barabari. Icche mobile hulile dega jai, mobile hulile dega jai, pholona loi dobona rok tana tani, ei bejukti hoda hoi, jeune lokko manuj ajai agon, sibere toyon alada gurinei. Ei jeni olode Deboputro Maror jol jaguluk. Icche do tomar Borhol thana, Jurojuri thana, sob somoi manje honnoi na do Jurojuri anni anni. Oye na ongo. Mongol onga manjor. Hingse no goccho na tumi. Ta ecche te tumi olode Borhol Jurojuri thana dongor ulokke idukku. Tomatte do jodatta mor jidukko manuj jan moi idu. Igun asole mor ekko guriyo no on de. Ekkan upoma. Ek guribo no on mor idu manuj. Arunachal jeinei osaiddo manuj. Jidu jedun ta mor manuj. Jodi oba Deboputro Mare more, orthat somaj sodu gori, mui somaj sodu noi. E, tumi senotte somaj sodu no dhoreba. E, somaj sodu no dhoreba, songho bara no dhoreba. Tumi Buddho bara, dhormo bara, susil songho bara tumi no oba. Niti palo tumi, bujile hodagan? Te tomare bujei dong, tumi no bujibi. Ei, no bujibi hodagani, tobu mongol oi. Rag kene domai? Rag domana ortho olode, ei atta domon, chitto domon, indriyo domon gotto sele, huti nadi, binoy ekkan sigon oi no pare, oporad ekkan sigon oi no pare, punyo ekkan samanyo oi no pare, ekkena pabe norgot jei pai, ekkena punyo loi sotgoti lab gore, bandojje ekkena guri modu dan dinei di sorgot jeye bilinei, siyen manok lugot, siyen soron gotton. Tahole ei je tomattun gyan lagibo, tumi so, Hajolongan, Kaptedi jekke bacche Borgang, ei senge Borgang, Hajolong goda pele pele pani, gujte nei, gora nei, bottalede uju guri sale pare. Paniyan jekke homi jebogoi, indi sorot bajibo, une benga honga obo, 1 ghonta goda 3 ghonta lagibo. Ole ole machine borbad jai. Somoy bo bej lage. Ekke pani bacche. Ei tumi Kalyan Mitra Bonobhante jormo onar pore sot dhormo jekke desona gocche, sekke kapte goda bannede dokkiyan. Adin hadi majje pani, buk bora majje sugoi jiyegoi. Gore gore Ponchosil paleye, onne hodagan. Mod bhang no hadon. Hotte handa no gotton, hingse hingsi nei, ek hodai udodon, ek hodai bododon, sari ajje jitto hoda sunodon, gore gore upolobdhi guri palle patto, no palle nei, nirbanor hoda alap alochona gotton. Bhante jekke buro olo, dehoga, ar se hotte sekke jut oye, dhormo punyo gotte. Jot jado sa, Bonobhante sijjo, bebohari bai jot jado sa Parbotto bhikkhu, sini geleyo santi bolloi. Bono Biharo geleyo santi bolloi. Orthat bot talade santi. Jekke pagon maje jekke pani lame gelo bot talade hosto. Ei Bonobhante buro, Bonobhante nirod onar pore santi nei ar. Ikko sot dhormo gotte tomar bitorko dukko bo. Edare gele ode hobe, odare gele ode songho bara hor. Ode mo hiyongot tui no ei. Odare mui Ponchosil no di. Thai tui no deyo. Toile hosto noi kini. Sor pani, pani homi jiye pani, bot tale para oi kini hosto oi jiyegoi. Sot dhormo achoron gotte. Tahole ikke tomattun hi gora pore? Tomattun geni o poribo. Tomattun pondit o poribo. Hojje eringal talot ami nei. Tejjon jal talot ami nei. Ami hon talot agi? Ponchosil sikkiye. Ponchosil palon. Ottosil sikkiye. Ottosil palon. Ar hi diye? Somot ba moitri bhabona, moronanusriti bhabona ami obbes gori. Obbes gori ami ekota oi, ten tara an tara. Hojje baje hojje baja do. Te gondogol guriye gondogol gotto. Ami se talot nei. Ei sanye gurinei tumi oi paro na, tumi chesta goro. Te udinniya mo sijjo unnoi, onek jone gobesona gori. Hudukko pojjonto jokko loi, hi hi gora holo, sini talika gottonne udinni. Ei se karone olode tomare hoi dongor, mile morot tumi sotorkota o, ei Mongol Sutro gyanan, te Mongol Sutro mui je songkipto gurinei, agedi odo nedottun bekkune do ar net no degon. Mongol Sutro bo mui songkipto bhabe gurinei ei purbo puruje amare je bhasagan sigeyon, se bhasa loi hoi duong, mobile-anot age, mobile-ot tumi par guri rage paribe, raginei ragi jen tumi sunyo. Mongol Sutro doge solana bade hono upai nei. Je bhante bo mohapuruje tumi manor, sibe tomare jala. Tiburuk tiburuk salam goro, 10-12 bojor, sibe tomar nadin jamei, sibe tomar bagine jamei oyo. Hoto lojjajonok. Oi ne hodagan? Te tumi jidukko bhante salam goror, adda no solo bad dor, gari hole gari duor, vote hole vote duor. Honodin tumi sibe nadin jamei banebar icche elo? Elo ni? No elo. Bagine jamei icche elo? No elo. Beji jamei? No elo icche. Kintu ei oggenor karone te Buddho dhormo no bujinei, lub, ei otto lub gurinei, tenga joma guri, monan tar osanto oi jiyegoi, tenga undoi, tenga jekke joma gocche, sotto dhormo achoron guribar sitto durbol oi jiyegoi. Sil palele gunuar, bhabona golle bipodjonok. Te mone guri milebo lole laboban, te damle hebari, niyo hoda ulle jaisong, punuari nigile song, milebo lomboi. Ei ham ses. Ijek guri so ebot. Ei iyeni hitte olo? Ei somosto gondo huloni. Tumi hitte lak pela? Ami hitte lak pelo? Badi guri hodo gele, Ponchosil paliye punyo, Ottosil paliye punyo, dano uttom kothin sibor dan gonye punyor phol no elo, tuktak kichu punyo loi manob kule jormo loinei iyeni lak petti. Ei kothin sibor dan golle, sroddha chitto loi, odur bobissote onirban kal porjonto saiyan, ei ji jamei, bhante rube ji jamei, nadin jamei, beji jamei no ebagoi. Bhante rube danot no eba. Tegi rube lubi no eba. Moitri rube, moitri derakkoi. Tarare hingse ragunot joliye, tekke sonnasi no ebagoi. Sonnasi dharmik, sonnasi susi, sohoje tumi buji pariba sot dhormo. Raja dharmik, montri dharmik, ar hi? Ei dhoni manuj doyalu, gom doctor, gom boiddo, gom mastor. Tahole sei dejot bojobas golle suk oi. Hitte dejchanor moddhe hub gyani dorkar oye, gyani pondit dorkar oye, mastorun. Mastorunot tumi dego, onek mastor hili hoi duo. Bhikkhu bornonayo no bujon mastorune. Mattor chedai jodi Ottosil lota, Ottosil paleda, satro satrire hode judo lok. Mastorun bari bagi sur bagi ne pensionot jani ki Ottosil no palan. Tahole te sikkiye, lega pora sikki, gom jinis te mastor. Dol, ei mattor che jodi bhodro ole, hamakkai, te unnoti obo. Te je mattor chettu dhormo sikke no hebo, Ottosil Ponchosil sikke no hebo, adorsho sikki. Ta satro satri bhikkhu sasonot gele tenga pudibo hitte so. Tenga pudibo no ole mariber, tare opodosto guribar chesta. Te mattor che dagi jodi se no ole, bhante dagi roile gom pebong ami. Onne hoda ga. Ei se matte olode, ami do tomar idu sikke joggota ole, ama idu olode sigun sigede olode judo oi. Te senotte ecche ar onyo onyo hoda noi, belle hiju hoi di parong hoda tomare. He mottun hitte rang no udiye, mui hitte huji loi thang. Joto puruar more hodo, iyeni olode mo kormo phol. Ekkale mui ajjo ninde gocchong, norogot pojjonggoi. Silobanore ducche loyong, pholona idu no jeyong, pholonare ban no dong, pholonare judi paro, mare pele goi jo. Ar judi mare pele no paro, tare opodosto goro goi jo, beijjot goro goi jo. Siyan sombhob hoda mui 70,000 jonmor age gojjong. Gorine gori, se dukko jontrona, norok peret, hoto sugor oinei bije gulo areyong, hoto damara guro oinei bije badi de heyong, hoto goru sagol oinei oja daktor boiddo nei gurinei hoto sobude peyong, nana doj tojje, hono bijol tijol nei gurinei sugno sugno poda pari peyong, puro pek boga oinei onek hosto peyong. Ei senotte olode ei bottomane hiju bagir age, saman ei se more songo bara. Tai gele pap obo. Tare daru habebo, mare pelabo. Ei somotte ni mo kormo bo. Somotte sama munichor sok kore ni sele dege pholona gocche, dobona gocche. Asole olode mo kormo. Ta tomare no gotton jini more itte gotton. Mor kormo elo. Ei sitte moto hutteri no udi. Bujile do hodagan. Ei jara ikke bottomane sini gotton, ei tomar se manjore prai bujei duo. Edikke gurinei budi agon. Gulo gulo budi agon. Toile budi agede ibe hosto no oibo? Hosto obosse pa. Te ekjone judi hoide, "O bhante, aje budi uni more ekko de." Budi o judi tatto te loi, tana tani, tana tani, dujone duk pebo. Muiyo duk pem, teyo duk pebo. Te budi bo ingiri, "Allo, allo, allo. Tui je gotte goi ja." Toile mui sugi ong, te more. Ei mui olunge budi mukko ta kormo. Te mo budiyo jara hari lodon, More ei somosto hini gotto, te budibo te loi, te obohormo te morere bol bugine. Mole moro debode. Mui padol bol peye. Ei mui bol peye guri agong, helang helang guri. Mui sugi agong, tara motton ikkini. Hano do, sobai sobai hano do, gubone gubone hano do, hodo tange tange motton, hodo rokka bahine motton, juro juri bhikkhu no morot na, rokka bahine, muroli habahine, Bodhi Mitro no more na, ei 31 December, 5 Ingreji. Tahole, eta ye hitte mocche? More hoyon manche. Ekkore ghonistho manje more sidi duon. Je ottottun aji lokko tenga loi tarar, genjam baje ne baje, Bodhi Mitro motte bajjo oyede. Iyen mo hoda noi. Iyen je tara hoda. Aji lokko tenga loi genjam bajinei, Bodhi Mitro te habor pele jar loi, te genjam baji, ei te Bodhi Mitro tare te hotta gotte bajjo oye, habor delode. Se oi buju. Ei senotte olode, sanye ghotona ghotede hi loi, otto loi. Senotte Buddho sikke dede amare, jata rupa rajatta, padiggahana brahmoni sikke padam. Jei dejot jei no, jenno beja hini oi, sei jinissan no dhoccho. Dhorile chitto sonjol obo, dhyan sadhona guri no paribi. Hoto dukko hosto gurinei durlob manob jibonan pherot pela. Pherot peinei pei. Aro Buddho sasonot purobujje obar raja moharaja 1 lokko moharajattun dai punyoban, jara purobujje obar mon manosik gori udibo, Buddho sasonot jara purobujje oi paribe, lokko raja punyottun ta punyo olode sreshto. Aro raja te lub age, ghor songsar gore, raja te norogot jei pare. Ei sonnasi doccho niti jekke achoron guribe, sonnasi obak, tara hono kale sari upai no jebak, uguredi jebak. Ei sitte Buddho te jini golle, sonnasi ole, ihokale duk pai, porajoy oi, moronor pore, durlob manob jibonan arinei, lej botte hugur. Gorede hugur eje, i bilei eje. Pode gade rong haronne hugur eje. Bajare bajare beja haide, maj sugor, goru sagol eje, ba dukko punno norogot jai. E seni Buddho hoide de, iyeni no goccho. Kormobol jara bicchedi. Ar siyen pali no paile tui noi, oi. Uju hije Buddhor. E senotte otto bole olode e besiringula jiye goi di. Te e se karone olode e tomare hub badi guri hoi dilung. Te tumi ikkine je dan dibatte je tumi chesta goro. Dan dibatte tumi eto chesta no goccho. Te hi chesta guribe tumi? Tumi sil palibatte tumi chesta goro. Karon dan dinedi danor otto judi bujo, dan otto sob somoi hoi dong, songkipto bhabe hoi dong mui, dan otto olode lub tyag goro. Lub tyag guri no palle hono kale dane tumi sofolota tumi lab guri patta noi, tumi thogibe. Tumi judi lub gurinei dan duo, bhog guribatte judi dan duo, a bhikkhuye jibere dan duo, teyo judi lub gore, otto lub gore, bormosujjo palebatte, bihar unnoyon guribatte, sottogonor mongolotte judi tiyaun te biyai no gore, bekti judi te sigun sompod mone gore, sigun seder peder judi jinni pai, sire sine tele buo dok bere bere judi tiyaun naj gore, tahole taiyo jebode norogot, tomoyo sofolota no oba. Te senotte otte lub gurinei bhikkhuye judi dan lole, dano jinisseni judi obobyoi golle, tara olode oporadi, hoirani olode tumi. Taro mongol no olo, taro mongol no olo. Ei onek khetre bhikkhu songhor sobab, soritro, achar bebohar bujine buji tare tenga puje dena uchit noi. Ar uchit tenga puje pele te borbad jai. Bujile do hodagan, jemon tumi sigon gurogunore suri no do, belen no do, agun no do, iya puri jabo de do te lari no janibo. Oi ne no hodagan, pani no je, hitte hode, kobore do iye guri. Iye onek sonnasire yo tumi judi hando gente do, onek sonnasire tumi sannone tengagun hamebatte sujukko no dile. E dor kine e somosto durghotona ni ghodette. Oi ne no hodagani? Ei se karone tumi judi geni oda, pondit oda, ei danotto lub tyag, heye do hoi duong, sunyo do parapang. Te tumi dan, tumi age lub tyag goro. Kibabe lub tyag goribe? Age hingse tyag goro. Sil lona, sil palana sartok obo. Bhabona goro, muodi gor, tyag goro. Te lub tyag hi? Porogal age. Odite mui elung, dehoganare yo, mile elunge morot elung, goru elunge pada elung, hugur elunge ola elung, orthat bilei na bandor elung, thik nei. Hobe elung. Obidya, obidya trishna jorme dui karon, jormo hoile hoibe hintu obossoi moron. Obidya trishnar karone mui jormo oyong, ikke manob putro. Aro bobissotedi mui ikkine jormo oyong, mottun hoyekkan jinis mui tenga dong ogri. Je hono manjore tenga puje dile taku bekkom oi, pagra goron. Ami je kormobore sottogon jormo lole je be tenga don, majonnyere, Seni pebatte, siye hintu pagra no gore. Hi? Ei jogodot jonmo ole, pire porana, adurona, duruona, jala porana, nagorokko puoji mokko, ek hodai tumi jeni por seni lak pana. Iyeni no to, iye hono jone iyeni no togadon, je itte he ogrim tenga di oye. Orthat kormo gora oye iyeni pebatte. Mugor ho, bej jodon. Ei, aro hi diye? Mugure jadon, jiyel jadon doi. Ar buro ole mori jebe, ei songsarot thei no pei. Ei sen bicchej golle tare hotte lukkiye tore. Te jekke amar aju biju 14 puruj elak, 14 puruj na hajar puruj elak, bekkun nei. Bekkun jodi manuj baji theda, gore gore, town-e town-e soga sokke ghor tulonne bo, di tala, 10 tala, 20 tala soga sokke ghor ai seni. Ei sannye onne manuj soga sokke guri thebelakku, puro puruchun jodi no mottak theda, tar ugure de, tar ugure de, tar ugure de thebelakku. Onne no hodagan, tahole tara bekkun jiyon doi. Te ami no jebong na? Ami no jebong. Tahole ami jebong ekkena hubot? Didinye jingani. Ekka ekka halloi bejara bejari obo. Halloi monomalonyo obo. Halloi ami rokto suji hai goribo. Hare songho bare, hare songho bed hobo. Jibe songho bed no gocche tare songho bed hoba, sibe songho bed obo. Jibe parajiye no oye na tar parajiye hoba. Jono somajot prochar gori dibe. Sigun parajiye hoba. Parajiye otto nei ar. Omropali. Ek kale, Kashyap Buddho somoy kalin nahi Omropali bhikkhuni elo. Gautam Buddho somoy age, sasonor age. Kashyap Buddho somoy bhikkhuni elo. Otritto gurinei Omropali tore gine do ta dehogan. Ek hoda oja agan, ami tumi ami jindi ecche, jonmo taredi. Matrigorbhottun jini ami bhumistho oye. Otritto Omropali jen gine do. Khub bhodro mile elo. Bhikkhuni ode Buddhottun prarthona gocche, "Probhu, trishna hoi guri paile do paillu. Judi no parong, mui matrigorbho jonmoan mui no sang. Upobadik jonmo odung mui." E, hi olo? Omropali Pinusoronot jeye, onek bhikkhu bhikkhuni jeyon. Ekko orohot bhikkhuni Omropalittun age age pode diye jiyegoi. Ette bhikkhunibore sot diye docche. O, hatte hatte bhikkhunibo podo podaradi makkan pele no tangore. Pellede olode pottanot. Te ar madiyo jabe no dilo, bhikkhuniyo soron londe jiyegoi. Sen diye dekke Omropali. Dekke bichiri gurinei makkan. Omropali gine olode, "Ah, ibe hon bejje milebo hijeni, porane mane pellede toledi." Mone mone sinde gocche de. Ei mone mone sinde gurinei te do ajjo. Ota bhikkhunibo je ma peye, te do mukto. Orohot. Tale mone mone te manjo idu prochar no gore Omropali. Prochar gotto hi odo? Ei Omropali moranar pore sotgoti sorgo lab goillo. Boiyot lega agede. Ei Gautam Buddho sasonot tar jekke debo ayu, debi ayu purelo, upobadik aam gajo tole jonmo loye. Ei sekke se aam gajo tole jot Omropalire peyon, se nammo, Omropalire Omropali nam bujei don. Omropali jekke dangor oi docche, sei dejor moddhe begot dol te, nari rottonor moddhe. Dinno se tele Omropalire dola, het poragan noi bujje no hobor no pan. Sedok dol. Ene ene gori raja maharaja dhoni sreshtiye Omropalire lobar agroho. Ene ene hoyekko raja Omropalire lobatte teyo sai, teyo sai, teyo sai, teyo sai. Omropali jekke harotte oye. Te porojai bekkune meeting golle. Nari rottono iyot do ekkan dol. Raja lole do te gai te buk guribo de. Rajai je dorkar jodi hono jone loi pattan noi. Jar mone hoy te laribong oi. E laribe hola, rajai do dorkar dile ekko. Rajai baddo loi no pelo. Te oi ebo, Omropalire je lage te bebohar gorogoi. Rajai onumodon dilo. Mator je jai, hakkon keram bo iya sokka hara hobagoi 50 tenga diye eccho. Rajai ain guri dilo. Je sokka hara hobagoi 50 tenga diye eccho. Ei boiyot peyonge 5000, 7000 porjonto sur gurinei tan Omropali idu. Ekko ajer ole ekko, ekko ajer ole ekko. Ei se no sunniya Omropali te nek loi no ebo, bejje giri guri pebo. Omropali egore thade gocche. Dugi, jalai, ijjode, kintu rajara ei baddo guri peye. Ei se diye orohot bhikkhunore mone mone dharona gocche de, bejje mile peye. Sekke te bejje guri peye de. Ei bejje guri peye, Omropali jotokkon ta se basonik pap, manosik je sinde gocche, basonik noi. Se kormobo jotokkon sej noi, Buddhore dorson guri no pare. Kormobo jekke sej oye, Buddhore dorson guribar ei Omropali mukto oi jiye oide. Ei senotte kormophol lo sejendi bhog guri peye. Ei je jara nahi ajjo ninde gotton, ei silobanore dujji lodon, Jara songhobed no goron, songhobed gocche hodon, tumi no hoyo jeni, hono jone no hoye, ei tumiyo belo, jigun sonnasi ago, tumiyo no hoyo je hoda, tumi do ene no ho, aro no hoyo, bujile do hodagan. Ene no ho, aro no hoyo. Ei je unor olode, tara se anye oporadi ode tara baddo oye pebak. Ekkale no ekkale biyodot poribe. Ei tumi otit bortomane ja punyo goror, ei punyo loi tumi bor matto. Osanto judi bhante tante oi, ei dejot, onyo dejot tara santo odok. Gyan ara judi bhante onde oi, sigun tara gyan piri padok, sriti gobir odok, porogal bichoj gottok, moitri chitto utpotti oinei, bekku ek babo pua, ek babo ji dokken gurinei udo boja guri thadok, ekjonor balettan arekjone gom padok, ekjone je hoti or, tare bekkune ada atte jeinei je sohojogita guri, biyodot pojje kibabe tare uddar gora jai, ei somosto mon manosikkeni tomar dayok dayika idu jen gori udok, se mon manosik gori udok, bhikkhu songho idu jen gori udok. Ebabe gori udile ei dej olode hira dej, ei mukto dej oi jabogoi. Ogur dhon sompotti ala jala obo. Ikke dhon sompotti judi ala jala oi, halloi te bejara bejari, tui tai du no je, tui tai du no je. Ei obosta loi duge ami ebattun era macche sot no lage. Hosto oi, mon manosik gom gurinei, bujo para jeinei je, nun gule, dabanat bacche bacche, era huju boille, haja morichche sabe sabe hebaille iloi. Mon manosik gom thele. Aro mon manosik ajol suk olode monor suk, monor santi. Te belle suni dicche, hengan bela hoidung mo hodani. He? To onyo mane to sunyo na no suno ebabe? No suno, no suno, ho. Haron mo boitta bisu bebosta gurinei. Te ikko ek somoy ikko hali suri baj haba pore, seno ara nile no obo do. Sot thagol ekkan eja poribo. Mui to go gaj ole, sot sari nile no obo do, sot ara nile, mui manuj buji hoda honge mui, poribesh buji. Bujile hodagan. E senotte ole tumi sejendi hoi duo. Buddho hoda olode, Buddho hi hoide? Somosto jolitesi ohe bhikkhugon, ki karone jolitesi suno biboron. Kamognite joler soda joto jibogon, desh ognite ohorohor hoyese dahon. Desh ognite dohe soda muhando manob, jormo hetu joler jib mane porabab. Joraite dohiya nitto jinno jinno hoi, mrittu agune jib soda dongso hoi. Ei somosto hingser agun doi, lubor agun, hingser agun, muo oggenor agun, tinen agun doi tine prithibi buk joli jalloi. Pangujun majele jemon ekkena agun bajile goda mon buro puri jai, hintu madiyen thik thai, her puduna dongso noi. Ei manob somajot bortomane tinen agun joli utte, ei tinen agun ojukti hoda hoinei, tar ugure tare porajoy gurinei, tare rokto sini fele dinei, tenga puje koti koti tenga joma gurinei, ei lub hingse oggenor agunottun hi rokka no eba? Ei lub hingse oggenor agunottun porogalor uguredi bicche, kormopholor uguredi bicche guri, trisharon jukti moto grohon gurinei Ponchosil palale ei agunottun tumi rokka peba. Bujile hodagan? Ei otite suk santi nirapotta pebatte je punyo goror, ei punyor phole ei jen hoi dilo, ei lubor agun, hingser agun, muo oggenor agun, mare fele bare bare nije bektigoto, tumi bekkunottun ei sil palibar icchegan jagi udok, ei jukti moto sroddha utpotti ok, bhabona guri oto mon manosik guri udine udi, otite ja pap goccho se pappani bekkani toledi guri ba dongso oine, boj jeinei je, otite ja punyo goccho se punyoni, ei agajot bel udine goda songsaran poriye de dokken, monor moddhe tomar hingse, ei lub dej muo durbol oine, olubo odeso omuho, goda songsaran poriye de dokke poriye oi tomar, yogale, otit bortoman punyo loi. Bortomane Buddho binoy niti doge, giritti binoy niti, bhikkhu songhor binoy niti palon guri pare para upojukto poribesh guri tuline tuli. Yogale suge santi alola dulala gurite, moribar age sot gyanan ferot nebe, motte sot gyane punyoni monot udi, tomar moronor pore ser upai duguot, osohai no oine no oi, manob kule ole unnoto, sreshto manob, debo debi ole unnoto, somuk dristi debo debi, oine debo manobor uttom uttom sreshto sukkoni gorine gori, poroborti tomar ei bobissotedi mohakolpo dhongso obar age, palle ajjo Gautam Buddho sasonot punyoni bekkani pada dine, pap mukto punyo giri oi, punyoan onitto bujine orohotto phol lab gorine tumi jahate dukko mukti nirban jei paro. Ajjo Gautam Buddho somoy judi bori no ejo, sitto bo no de, Arjo Mitro Buddho somoy moddhe bek punyoni pada dinei di pappani toledi pori, Arjo Mitro Buddho Sommok Sombuddho ta srabok songho dorson goranar loge loge tomar sari arjo sotto gyan, proditto somutpad niti gyan, ar atto domon, chitto domon, indriyo domon, obidya trishna hoi gurinei, Jahate tumi Buddho juot nime jeye, toma ama Bhogoban Bonobhante jot jiyegoi, se jaganot jahate tumi jei paro, ei poran dinei je hodagan ecche doge thum guri dilung, patturu turu, asayo bala boro.